Dia 25 di juli, riba djasabra, nos ta bay tin un dia nacional di limpieza, caminda cu henter Aruba ta bay wordo puntra pa cada un for di su hogar, for di su bario, for di su empresa, for di su team, for di su sitionan social cu tin tur rond di Aruba, cu cada un tuma e momento pa nos sali hunto pafo, hunto tuma e responsabilidad di haci nos isla limpi. E ta un momento nacional, nos a traha durante mas cu un aña awo, bishitando bario tur siman, haciendo un esfuerso grandi pa haci barionan limpi. Nos tin bakinan den bario un bia pa luna, awor nos tin baki di bario permanente na Barcadera. Djis Minister Cecilia ta bay anuncia tambe hunto cu Selimar cu e siguiente sitio di baki di bario permanente tambe ta bay tuma lugar dentro di corto hunto cu Selimar, y na e momentonan aki tambe nos a logra cu nos ta bay tin un cooperacion cu Ecotech pa e djasabra ey, cu manera cu ta indica cu un cooperacion di nan tambe, cu sea cu e costonan lo ta hopi abou of lo no tin costo mes, como nan contribucion tambe na e accion nacional di limpieza ariba djasabra, pasobra logicamente tur e sushi cu ta acumula finalmente ta bay yega eynan, y esey ta algo cu nos a pidi nan aporte tambe pa asina ta Aruba completo ta comparti e momento aki. Awe nos lo bay firma un intencion, un declaracion di intencion cu Selimar tambe pa cu e di dos zona di desperdicio. Pasobra manera nos Prome Minister a indica, e vision ta pa tin den cada bario un zona di desperdicio unda cu nos comunidad por yega, acudi y deshaci di nan desperdicio. Ta mas cu logico cu e proximo locatie di e zona di desperdicio lo ta parti pariba di nos pais. Ya caba, conhuntamente cu Prome Minister, cu e minister encarga cu DOW, nos lo bay tambe explora e posibilidad unda tin un espacio parti pariba di nos isla, unda cu nos por tambe organisa un zona di desperdicio parti pariba, unda cu nos comunidad por ricibi un facilidad hopi mas cerca pa nan por deshaci di nan desperdicio, y nos lo cuminsa explora y cuminsa abri e discusionnan aki entre Autoridad di Turismo, Ministerio di Turismo, di diferente ministernan encarga pa nos por bay realisa e di dos zona di desperdicio manera nos a promete nos comunidad.